Sini kok borok MIL kok borok second semester pori tongai rok ni bagui tini te waisa te kaisa ang video tu bukha abokai unit 4 Dr. Nilmoni Deborma bai sijak jono শিক্ষা সভা তাই kok borok kok rubai jono শিক্ষা সভা তাই kok borok kok rubai oro seng kok bekhal ni bung mano abono seinai Dr. Nilmoni Deborma o kok bekhal bo sini syllabus bisingo tongo obo जों साइमानो जन शिक्षा सभा abo 1945 27 डिसेम्बर बिसि abo दुर्गा चौधरी गामिओ संसाजाकमानि ओमफ्राय डक्टर नीलमणि देबरमानो बनि सैजाकनो रोगसावै सोंथिनि नायलायानो अमनो बिसिङो सिनि सोंमुंरक फाइनिबा बसकांनि आमजग मुंरगो अर सैजाक दङो 1939 याखेबा 1939 इंरेजीनि सेप्टेम्बर तालो द्वितीय विश्वयुद्ध जेंखा 1939 इंरेजीनि सेप्टेम्बर तालो द्वितीय विश्वयुद्ध जेंखा द्वितीय विश्वयुद्ध माने हायुं रोगजाक आबो सबा कतर जों साइमानो 1 सेप्टेम्बर 1939 नो जार्मान पोलेन्ड नो आक्रमण खालामनायनि बिसिंतै o soba sengo tebo nini 1939 ni 3 tarik September Britain te France Germany songno juddo khlainani kaisa saklaimani aboro haikaino o 1939 ni bisho juddo yakaba hayung soba sengo hayung soba sengmani ukloko kabang ma fer tongo kabang ma koklam tongo abono to ango jorawo saglak tamkai aro mitra shakti oko shakti rokni tongo mitra shakti ni dol sa tongo nini romdi America Britain Russia France abo hairok oko shakti bo tongo German Italy Japan abo haikai kabangma tongo abo norok naikai bo ulroko nailadi angkai tabuk tamka afruo দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ সেংখা afurni simi Tripura boarding o poriwui tongnai srairok mlang jajagoi juddoni khoborok porlaikya hayungo se जोंजाल बिरमान चबारक नांजाकबा लाख लाख बरक थै तंगमानि जराबा हामिया सायांगै तंगमा जराबा जतनो आबहाय कक्तुमारक न सिना मुसुंजागो साइमाना मुसुंजागो गा बहायनो आ जरावो त्रिपुरा बोर्डिंगो परिवै तंगनाय सराइरक मलां साजागै आ जुद्धनि खबरक न परिलाइख्या त्रिपुरा राज्यनि फातारो ब्रिटिश भारत स्वाधीनतानि चबा चलितंगो ই সবা বিশ্বযুদ্ধ রমই তাইব বাংসাকা সিনিও ত্রিপুরা রাজ্যনি ফাতর হংকাই ব্রিটিশ ভারত নিনি ভারত হাক্তর নত রমদি 200 বছর কাটতৈ হা নাইকলই শাসন খাই তংখা তাই আবরনি ইয়াকনি यकनानि बागै गोबां मा सबा सलै दङ सिनि भारत हाक्तर हंकाय आबो अ द्वितीय विश्वयुद्ध न रोगसावै ताइब बांसानि जेंखा निसाव 1942 बिसिओ जार्मानी सं रासिया आक्रमण खालायखाय सिनि भारतनि कम्युनिस्ट रक आबोनि बिरुद सभा खालायनानि हनै हानि बर रकनो कबखा गाहामके मुजुनारदि 1942 बिसिओ जार्मानी सं रासिया आक्रमण खालायखाय सिनि भारतनि कम्युनिस्ट रक भारतनि कम्युनिस्ट पार्टी खालायनाय रक आबोनि बिरुद सभा खालायनानि हनै हानि लुकु रकनो कबखा ताई आ विश्वयुद्ध न जनयुद्ध हनै घोषणा रोखा जनयुद्ध हनै ब चबानो जनयुद्ध हनै घोषणा रोखा रखनिबो फाइमानो जनयुद्ध हनै घोषणा रोखा बबनो हंकांकाय जेपुरओ 1942 जार्मानी सं रासिया आक्रमण खालायख्या भारतनि कम्युनिस्ट खालायनाय रक आबोनि बिरुद सभा खालायनानि हनै हानि लुकु रकनो कबखा ताई आ विश्वयुद्ध न जनयुद्ध हनै घोषणा रोखा आबोनि लगे लगे जेल खानानि यगै बीरेन दत्त ताई देवप्रसाद सेनगुप्त सं आगुलिओ फाइ सपाय बायख्या बीरेन दत्त ताई देवप्रसाद सेनगुप्त ओ खरकनै बरक जेलनि यगै आगुलिओ फाइ सपाय बायख्या हनै साव बीरेन दत्त हंगागाय ब खरकसा नि तामनाय
Indian politician communist ni khoroksa bo communist party khlaio bo Tripura communist andolon no songsanai bo bono sana thangkangkai bo 1933 bisio bo greptar ungo alongo sobjago tai 1938 to hongkake bo alongni yogo aboni ulono borok Deoprasad Sengupta bakhai borok aguliwo phai sok paikya Biren Dotto chini boardingo chini mane orobo tabuk site hon Nilmoni poritongma jorani kok Dr. Nilmoni borok bo afuru boardingo tongoi poribo chini boardingo kisa ke kisa phaina jengkha tamni hingka Biren Dotto bo Agartala o phai sok paijak Tripura o a jorao srwngnai rok a jorani lekhapora srwngoi tongoi hongke o Dr. Nilmoni songrok a jorao to bo Dr. Ingyakho hingka abo hai khlaioi tahamni sanai bo tai Deoprasad borok uram khlaioi a Tripura boardingo borok thanglaisu anglai tonglaio Biren Dotto chini boardingo kisa ke kisa phaina sengo sengno Jonojuddho Potrika tai podre pod swijak kokblai porinani bagui rwphaikya sengno Jonojuddho Potrika Jonojuddho mungoi kaisa koktuma blai tai podre pod swijak kokblai rok borokno porinani bagui rwphaio abuti kokblai tai potrika rok poriwoi seng tai Bharatni Sadinotani Sobano nugui siring ke tongna musungleya tan bagi hingga swijak roko nukha hingka kai hani bagi swijak nini kusubjak no tui swijak yakabe podre pod hingka kai kaisa thoi rok kasase phaibla abo haino oro nugui mangkha je aboti kokblai rok potrika rok porimani bisingtwi oro joto Tripura boardingo tongnai rok tai Bharatni Sadinotani Soba rokno nughori tongoi khwnahori tongoi siring kai tai tongna musungleya bwskango swkangui thangani abo hai kaisa musumung phaikya Afuru senior pornai rokni bisingo ang tei ogur no tongo Afuru senior borok okrakuk pornai rokni bisingo bo bai Nilmoni bai ogur tongo boarding ni pubgalani nogo notun tei puraton boarding kainoi a jorao thansa wngui thangka ogur hingka hingkai a je Tripura boarding ni pubgalani nogo tongo afurbo notun tei puraton kwtal kaisa kwcham kaisa tongo a kwtal bai kwcham kainui no a jorao thansa wngui thangka hinui sao Superintendent wngkha Nirmal Chakraborty Tripura boarding ni superintendent sabo hingka kai जों abo ma nangano Nirmal Chakraborty bo hingkai abono naikolnai naikani khlainai bo Madhya Parao tongo tai Shikkha Bibago head clerk ni chakri khlaio bo mane जों saimangka superintendent tamo bo tamo sebuk khlai yakab tamo chakri khlai hingka kai Shikkha Bibag mane education department ni head clerk gono bo chakri khlai tongo bo sungno belai khe hamjago mane Tripura boardingo tongnai Romdi Nilmoni ogur abo hai borok rokno o superintendent Nirmal Chakraborty belai khe hamjak mani kok no oro sanani naio boarding ni master rok tongo Tripura boardingo phwrwngnai master rok sabo hinui phaimano aboni rok kisa kaham kai khunjuma kaisomnai kaham kai muituma khlainai obo mungrok norokni bagui nangkukmani wngano boarding ni master rok tongo Anil Das Gupta Notu Babu bono Horprasad Rai hinjago Akhil Chakraborty Avinash tai Gautam Song Anil Das Gupta Horprasad Rai Akhil Chakraborty Avinash Gautam oro khorok bani bumungno khursajakha chini mokol perkha tamni bagui hingka kai koktuma blai rok potrika rok dalbidal poriwui nugui siwui tai sobani khorang rok khwnahori tongoi aro tongnai borok rok tebo srwngma logi mokol rok bo pasanani jengkha tai hangkorni manui nukha जों debate khlaio tai podre pod bishoy romui kok salaio abotui kok salaifurwo जों thik khlaikya chini rajyoni uklogo klai tongnai borok rokni bagui kisa samung ma tangnai chini rajyoni mane o Tripura hasteni kwbangma hasuk amsai kami amsai rogo tongoi tongnai borok rok je kwlugui tongjak borok rokni bagui mungsasuk samung ma tangnai hinui borok kaisa chonglaikya wansukhlaikya tam samung seinani porinani ব্যবস্থা ma khlainai seinani porinani ব্যবস্থা ma khlainai kogo se tongo kaisa kok kusugo kasana thangka hinke kaisa kok rwbai kusugo kasana thangka hinke a kok sajaknani nangnai seijaknani nangnai srwngjaknani nangnai
hingke abo hai a jorao mungsa sep kaham rok kriku tamni bagui hingke kami amsai hasuk beserogo rungnog bo kriku srungnani bagui kwrung wngui basanani bagui abo hai kunu kaisa sukpano lama kriku tamni hingke tongbo aboni sep rok kaham ke maya wngui kwlugui tonglaimani jora srungmungno borom riya eba khaiba abono sung sasugui maya wngui tongmani jorako tamni bagui hingke a jora rogo sung tamhnai khanaka yakheba nugui mangkha romdi baksa ni thagurok wngna baksa ni baburok wngna school rogo thangka hingka hingke buisina harjago nono sabo school phaina dagi yakheba podre podrok hwnui a jora rogo abo hai rok nukjago hingke aboni bagui no oro sanaimani hingkai borok jehetu borok mokol pasaka gyan pasaka sikha nukha hoda dofano kusugo tisnani aboti wansuk mung kaisa phaikya aboni bagui no a boarding o tongnai rok borok kaisa je samu romkha sini o Tripura rajyo ni ukulugo klai tongnai sini borok bosong rok no sikha bai yakaba rungmari bai kusugo tisanani aboti wansuk mung no borok wansuk laikya tai borok ni a wansuk mani bahai hingke seinani porinani byabostha ma khlainai sabono hingkai o hasuk amsayo kami amsayo tongnai borok bosong rok no borok no sirinani poririnani aboti sap ngko tamhnai subida sep sap rok khlai marnai abo borok wansuka sini hatayo tongnai borok rok kunu bujiya kunu siya wansukya rangri bo kwrui nainaidi o hasuk amsayo tongnai rok kunu busiya kunu mungsabo siya wansukya rangri bo buihai kwrui oboti khe tongkhai bahai khe solinai tumungno abo haike no tongui tongkha hangkai bahai khe solinai aboni bagui no kokbo khalo sao dunia ni borok rok agogui thangbai kya dunia ni borok rok bwsuk agogui thangbai kya o jora wansukui naidi kwbangma wngui thangbai kya sengkhai tabuk bose hakor bisingni nongkhorlai malayako nini mnak poitu yakaba kusugo kasai maya yakaba podre pod yakaba moya khaimo abo hai dal bidal lo seng tabuk bo kluklai tonglaiku phiaba dunia ni borok rok bwsuk agogui thangbai kya noka saka bere tongui bekya tal rok thang tongui bekya mongol grah rok thang tongui bekya hingkai tabuk naidi aeroplane bai biri mano motor gari rail gari bai haksal jagao dati no sogui seng thangui mano thangui thango mane thangui tongui mano nini aeroplane bai biri mano motor gari bai hasa thangmano rail gari bai kasai thangui mano sini le sini o borok bosoroni kami amsayo tongnai rokni hasugo tongnai rokni tamhnai lama bo kwrui gari bo kwrui lama to kwrui no aboni logi malkhung bo kwrui yakung bai khese himui ma thango yakung bai se himui ma thango tamni bagui hingkai o kami amsai rogo hasuk bese rogo lama pasamani belai balok khanai seng wansugui maya tamni hingkai aborok asuk balogyakho aboni bagui no o CBC basi jora rokni kokno seng tumung uslu thangka hingkai 1950 bisi jora rogo 1950 1960 aboti jora rogo bo hai wngna ani wansuka kai tabuk bo a jorani borok rok kwbang mano kwthang tongbai jako sini thagusong sini nanasong podre pod sini bakoto song rok kwbangma kwthang tongko borok no sengka kaino seng aborok sere saimano abon bagui a jora rokni tumung nahar naikha a jora o lama rok kwrui gari rok kwrui aeroplane rok bo nugyakho motor gari bo nugyakho rail gari rok nungani to kokse kasayako hingkai boikhai dunia ni borok agui thangbai kya kasaui thangbai kya sengkai tabuk bo a hugo a gairing gono nini bwsa burung kwbang sira kungko petom kungtidora ring khlaiui sini hukumu sini mukun mothanglai seng tongui tonglaio kusugo kasai manlai angui tonglaio tamni bagui hingke kusuk kasani bo kaisa lama nango tumung kusuk kasana thangka hingkai aboni bagui lama se kwrui gari se kwrui baikhe buhengui manai yakung bai khese himui ma thango abo oroni kokdaba kaisa jagani tekhe thangani 100 kilometer 50 kilometer yakung bai himlai thangrok nei khnao abon bagui o boarding o tongnai rok wansuka puila khe mokol se ma pernai hini wansuko boarding o tongnai rokni wansuk mung tamo wansuk nai borok seinani pornani byabostha khlaima rwnai hasuk amsai tongnai sini borok bosong rok no mokol borok no parui ma rwnai mokol perkhai bebak manui sinui manano saui manano mokol peria hingkai to seng manui sinui maya saui maya rangchak no bo siniya ruphaino bo siniya hama haita aboni bagui no puila wono jaga o school ma khuluknai
puila o tam khlaina hingka gai rwngnok rok ma khuluklainai school tongkhai poriwi mano school tongkhai master bo tongano aro master rok kok borok no poriwano nai bo bahai wansukmung school tongkhai poriwi manai school tongkhai aro master phwrwngnai bo tongnai master rok tamono phwrwngnai hingkai kok borok no se poriwano bwswk wansukmung kutuk kok borok no se poriwano obo bwswk wansukmani kok borok medium a jora rogo school nok kamini borok rok no tangui mano school nok tangnani bagai a jora rogo asuk wanamung kwrwi tamni bagai hingkai tabukni hai dalan paka to a jora kwrwi no kwrwi aboni bagai school nok rok tangani asuk wanaya para kotor jagani kunu bial kwrwi para bo kotor tongo jaga bo haino burung klaijak tongo wa bo manthogo bera rwnani bagai palani bagai buphangni bo kunu bial kwrwi sonni bo bial kwrwi bolongo thangui tanui tubuk khaino ongo potre pot oro seng nugui makanaji school nok tangani bagai tamnai nini jaga bo bial kwrwi hingkai nini wa bo bial kwrwi palani bagai bo buphang tongo sonni bagai bo bial kwrwi bolongo thangui tanui rai tubuk khaino ongo phiaba puila borok rok no ma bujugra nai tamni bagai hingka sia nugya saimia jaga o tomung phatsa school nok ni kai songsairi khekai angui mano a tongkhoro tongnai a amsayo tongnai a borok rok abono gosiwi nahari phano angui mano tamni bagai hingkai o srwngmung bobo hai manui abo se swkang borok rok ni thani bo mokol ma pasarene ma saiman rwnai tamo manui a srwngmani aboni bagai no borok wansuka je borok rok no se ma bujugra rainai aboni bagai hathai kami bisingo thangui borok thumui meeting khlai ma bujoknai kami bising rogo thangui khoroksa khoroknini samungya abo जों लेखा परा गोनां बर' रकसे पुइला कक थानसामा अंग्रानाय जों लेखा परा गोनां रकसे पुइला कक थानसामा अंग्रानाय बर' कक थानसा अंगमानि बिसिं तैसे अ सामुं बोतांनो बसकांगो आगोगनानि आबोनि बागै अ वानसुक मानि कक बखालो स्रायके सैजाका आबोनि बागै सिनिसाय अक्रा कलेजो परि दंनाय सुधन्य देबबर्मा ताई दशरथ देबबर्मा नो मा सोंग्रानाय tabuk orbo sanai mani hingkai nini ogur tai nilmoni borokni sleipan okra borokai ajora bo college pori tongkha college pori tongnai sudono deborma tai dosrot deb yakeba debborma borokno o samungni bwtangno masungranai yakeba kok biti nahari nayano chini sai sekang boarding o tongui metric pass eba fail khlaiui je senior rok kami parao tongbaikha borokno bo ringui matubnai naji bo hai sagoro o borok ni se sekang Tripura boarding o tongui kebo metric pass angkha kebo fail angkha kebo ba kami parao thangi tongui baikha aboti borok no sekang thumui ringui matubunai borok ni bisiti samung matangnai abo hai o kok bkhalo wansumung tubujaka borok ringui tubui meeting khlainani jaga maru tuglayo borok no to do ring layen tubulayen tamo khaiba meeting khlainani bagai asuk lainani bagai kaisa thai kaham nangnai a jora salsa sung Hemonto Deborma bai malaikha bo krishi bibago chakri khlaio bo krishi department agriculture department o chakri khlaio bini para Durga Chaudhary parani bini para hangga Durga Chaudhary kami abo Agartala ni kognotei sakangkai abo yango Nondonagar parangui thangai Boniko Somni ni gana gini wo aro kaisa Durga Chaudhary kami tongo a Durga Chaudhary kami ni no o Hemonto Kumar Deborma bo malaikha tamni hingkai bo ajora wo krishi bibago samung tango tai Tripura boarding bai abo gana sampala lainyo gana no aboni bagai tamhnai bo kami ni tamela sungke bicycle cycle bai salbrum phayo Birchandra library gana tei Umakanto school ni dokhin galani mat romoi bo Umakanto ni Pukhiri ni posim galao office khlaio serai Birchandra library tapukni Umakanto school ni ganao yakeba TPSC office ni ganao Birchandra library tongo a gana teino Umakanto school ni dokhin galani mat romoi bo Pukhiri posim galao bini office aron agriculture office aro bo thanglaisio khlai office khlaio waisawusu bo boarding o habo sengbai malai kok salaio waisawusu bo Tripura boarding rogo ba habai thango tai Ogur Nilmoni songbai malai rok kok rok bo salango
abo haikai borokni ajorani tongkhor sini wan sukjak kokno bono sung khanarokha bo sajagei dodrokhai nogo meeting khlainani jaga rwnani gosi nakha bini borokni samung gotang tangmani wan sukmani no Hemonto Kumar sajagi angya sajaka aboni bagai dakti khlainani bagai bo bini nogono jaga ekhabe thairnani gosika haksal ni borok phaikai borokno maibo ma sarnai dorkar nangkhai mabo ma muthunai haksal ni borok tamningke gari malkhung yakaiba cycle apti to krei kabang ma haksal ni borok yakung bai himisi phailayano ba aboni bagai borokno mai ma sarnai tai nangi thaka kaiba borokno ma muthunai bokha hamjagei bebak no gosi nabaikha Hemonto Kumar borokni kokno gosi wina habake tam kok rok ngai singor nugui mangkha haksal ni borok phaikangkai borokno mai ma sarnai dai nangkha kai ma muthunai tai bini nogo meeting khlainani bagi thair mani abo rokno oro srai ke sajaka sengom rokno kaham kai bujinani nango hone angkha khlai ngaino sana thangkhangkai 1939 ni September ang thasing saka ungko tamne bono দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ সেঙ্গ তাই 1945 ni 2 September hangkai ajudo payo romdi 6 বছর রমই আসবা সলিখা hangkai 1945 বিশ্বযুদ্ধ পাই থাঙ্কা মিত্র শক্তি জিটিকা অগুর বাই আং ক্লাস 9 পরীক্ষা রুই ইয়াক বুকসা আজরাও মিত্র শক্তি জিটিকা hangkai অগুর বাই tabuk nilmoni hangkai class 9 porkhari yak buksa wangsungna di class 9 no porinai srai rokse ajorani class 9 porinai borokse bobo hai wansukmung hodani bagai dofani bagai nini kok borokno nini sakni hukumungno sakni kanmungsumungno sakni tongmungno sakni tongkhorno kujukoti sanana bagai bobo hai wansukmung khoroksa class 9 ni srai rok abon bagai ajorani wansukmungno ang belai kino kuthugu kahai ma tongjago tamni bagai hingka tabukni jorani class 9 hingka gai koni khikrok go saimia mahai tabukni jora ka abo hasingai tonglaikhu bangla medium pornai nyakne tai sanon nanglia tamni bagai hingka gai nangma suk jora srungmung kaham sep mayani bagai sung kelegjak abon bagai o duniani bor agui thangbai ke hamani orobo phia nangphayu gai ogurbai apro bor class 9 se poriu yak book sanglajak 9 porkha rijak kok songlaikhya sung khoroknei hobigonjo thangoi da dosror bai malayei bini kok yasagi tubunai bo je salo meeting khlainani bagi kok rnai a tarik a salono Hemontoni nogo Durga Chaudhary parao meeting asuknai tanbanghan dosrot okra am bagai borok hobigonjo thangoi borok malai nai dosrot bai tai bini bo je salo odino meeting khlaidi mohai khlaidi ni bo sal rok din rok songi rok kakai a dinono Durga Chaudhary ni Hemonto Debormani nogo borok meeting asuknai da sudono bai agi no malai I kokno gosirijak bini kuno apotti krei dosrot ni slai sekang sudono Debormani bai kai malayei borok a kok rok no gosirijak sudono ni kuno apotti krei bobo a kok rok no khnawi sajak mani kok oro sung srai kin nugo Durga Chaudhary parao 11 Push 1355 tring 11 Push 1355 tring yakeba 27 December 1945 a salo panda asukha Durga Chaudhary ni Hemonto Kumar ni nogo aro gothoglai kok sabui jonosikkha somiti khlaijakha a salono jonosikkha somiti hinai kaisa motha songsajakha যতনে অকরা বিএফএল দা সুধনন সভাপতি দা দশরত্ন সহ সভাপতি তাই হেমন্তন সেক্রেটারি হনি গসিলাইকা আ বরকনি কক সাবলাই মুঙ্গ পুইলাখাই বরক মথা সংসাকা জনশিক্ষা সমিতি তাই আবনি বাগৈ আরো প্রেসিডেন্ট জংখা সুধন দেববর্মানো ভাইস প্রেসিডেন্ট জংখা দশরথ দেববর্মানো সেক্রেটারি জংখা হেমন্ত দেববর্মানো আবো হাইকি বরক গসিলাইকা তাইব খরক 18-19 no মানে 18 থেকে 19 জন আবতি বরক no মেম্বার খলাयै কার্যকরী কমিটি স্নামজাকা কমিটিলে ওংখা সিনি অফিস ন কरै বরক তো কমিটি খলাইয়া ঠিক ন কাহাম ন তব তাম খাই বরক ni abono khलायनाय बाय बंगनि मुंसा हाबा नग्र करै दा सुधन no अगुर त्रिपुरा बोर्डिंग no tongo ঠিক ওংখা আপাতত त्रिपुरा बोर्डिंग no नन অফিসিয়াল অফিস ওংথুন তাই अगुर no acting secretary ni samung salok thun mane seng oro nugui mangka Tripura boarding no borok
non official office aro no borokni office samung tangi tonglaigranaय tai ogurno hingkakai o samungni bagui acting secretary songui samung tangi tongthun abo hai wansukmung tubujaka oro tei nugui mano जों पाहाराव थांगै समितिनि कक प्रचार खलाइका ताई पाठशालानि बागै नक तांदी हनि बर रकनो कयहरका जत्तनो यागुल सुमा हाइखाय जागा साई बलंनि बुफां सन ताई वा तानि तुबुयै स्कुल नक तांलाइका नादि जों पाहाराव थांगै समितिनि कक प्रचार खलाइका माने जनसिका समिति नाहार मुंताम हंगागाय बरक ब संरकनो रोंमारिनि पहरबाय कुजुगो तिसानानि निनि रोंसरोंनानि सिरनानि साइमाननानि आबोनि बागै आ कक रकनो कामिनि बर रक जाजाक बायखा स्कुल नक तांनानि बागै दागिजमा लगे लगेनो जत्तनो यागुल सुमा हाय केबो रां खक्सा नाया केबो आबोनि मुंसांको खरै फ्री जागा रक साइना लायै बलंनि बुफां सन वा रक तांलायै स्कुल नक तांलायमानि रक नुगै मानखा जनसिका समितिनि जरा कक बरक कक रुबानि चर्चा बेसि इंलिया तामखा जनसिका समिति संसाय 1945 आ जराव आबो हाके खलाइजागो हनै हिंपानो कक बरक कक रुबाइ नि चर्चा कक बरक लिटारेचार याखेबा कक बरक साहित्य नि चर्चा गोबां इंलिया हनै साव दा दसरा थांगा एमए परिनानि हनै कलिकाताव दा सुदनो उमाकान्त मास्टारनि साख्रि मानखा आंते अगुर मेट्रिक परीक्षा रेनानि बागै तैरि इंगै टंखा 1946 सनो जों परीक्षा रोखा फलबो नंखरका 1947 सनो कामखौ बुजिदर माने जनसिका समितिनि जराव कक बरक कक रुबाइ गोबां तामनाय सिगाङै फाइलिया सामुं तांजागलिया तामनि बागै हिंगांगै बरकनि बदलनि अक्रा दशरथ देबबर्मा ब थांका एमए परिनानि बागै कलिकाताव सुदनो देबबर्मा खाइबा उमाकान्तव चाकरि मांखा मास्टार चाकरि अगुर बाय मेट्रिक अगुर बाय नीलमणि हिंकाइबो मेट्रिक परीक्षा रेनानि बागै टिआर मांग लाइखा 1946 का बरक परीक्षा रेखा मेट्रिक 1947 बरकनि रेजाल्ट बो नंखरका आबहाय 1947 सननि आगस्ट भारत स्वाधीन मानखा 47 सननि मे मासो महाराजा बीर बिक्रम थैका 47 सननि मे मासो महाराजा बीर बिक्रम थैका मुजुनारा नागानो जों मुइतु काहामके नारगना नांगानो महाराजा बीर बिक्रम ब निनि 19 आगस्ट 1908 हंका आसायो थैमान हिंगागाय निनि 1947 नि मे मासो महाराजा बीर बिक्रम थैका 19 अक्टोबर मे 1948 त्रिपुरा भारत जग्रोखा आजरा त्रिपुरा गणमुक्ति परिषद न ध्वंस खालायनायनि बागै आफ्रुनि प्रशासन पाहार मिलिटारि रहरखा आजरा त्रिपुरा गणमुक्ति परिषद ध्वंस खालायनायनि बागै आफ्रुनि प्रशासन पाहार आफ्रुनि प्रशासन रक कामी आमसायो हासुक बेसेरो मिलिटारि रहरखा दा दशरथ पाहार किफली फाइका दास उदनते हेमंत अगुर बीरेन दत्त सं राज्य हुइजागै मा थांगा आं आफुरु चिटागंग डाक्टर रिपोर्ट दंगो आमा आबहाय सिचुएशन नङै थांगा आ जराव नीलमणि हिंगा चिटागंग थांगै डाक्टर रिपोर्ट दंगो तार माने जों मबो सायमा नांनाय नीलमणि ब जागाव ब डॉक्टर परि हिंगा चिटागंग परिबो हिंगा आ जरा दा सुदन सं रमजागै बिहारनि हाजारिबाग जेल तनजाखा आफुरुनो ब हासु खुरिव उपन्यास सैयो अब 1962-63 नि कक 1962-63 वो सुधन देबबर्मा बिहारनि हाजारिबाग ब आलंग सबजाखा आ जेल बिसिङो तंथ तैनो ब हासु खुरिव पुइला बखागनो सैखा आफुरसिम सैनानि चेंखा मुजुनार नागानो सोंआबो आबनो ब जे सैमानि गाय कक बरकनि ताहमनाय बनो द्वितीय उपन्यास माने आबोनि सेकेंड कथमायुं आबोनि बुमुंखा हासो खुरिव पुइला कथमायुं हंगाय चेथुवां हंगाय पुइला सैजाक माने 1954 कताल कथमा मैगजीन न ताई अंको हासो खुरिव हंगाय आबो उलनै कथमायुं कक बरकनि जनसिका समितिनि कक पाहार बेलायखे पेहेल जाखा आबो बाय पाहार तैबम नंखरमा हाय अंगै नुगजाखा जनसिका समितिनि कक केबोतै पगैमालिया राजानि थानि सानै गोबां मा पाठशाला मानै लुकुरक तंथक जाखा राजानि थानि गोबां मा पाठशाला सानै मानखा तै तब तंथक जाकबायखा आ जराव कायसा कक साना मुसुंग आ जराव महाराजा बीर बिक्रमनि
रोंफां याखबा रोंबेदेक no नायkolnai शिक्षा मंत्री ओंखा ब्राउन साहेब bo ओंखा लंडन से खरकसा ब्लेक no कुंसुक जागनाय सैनानि पर्नानि बागि सराय रखनो bo belai ke उत्साह मानखा खा बासा खा abo जे स्लाइमुं तिखलाइया abo नते लुकुरक पगै मालिया abo ni kok sawoi bor rokte paile liya nei saw tan bagi hingkai abo जनशिक्षा समिति नि बिसिंगतै कक बरक कक तै कक रबाय कुसुगो कासा थानिओ बेलाय खिनो बथाय काहामुंनि बासाखा आ बथायनो तै केबो पगै मानलिया आवश्यक जनशिक्षा समिति नि खबर रमै ताबुक राजनीति खलायनानि हनै गोबां बरक सेरेस्टा नालायखा आ जरा प्रभात राय बंशी ठाकुर जनमंगल समिति बीरेन दत्त कम्युनिस्ट पार्टी सचिन्द्र लाल सिंह जितेन ठाकुर कांग्रेस जुगेश चंद्र ताई बीर चंद्र देबबर्मा सं जनमंगल आंदोलन खलायनाय हनै चेष्टा नाखा आपुरु प्रभात राय चिनी हा पत्रिका तिखलायका आबो बिसि हिंके 1948 निसिमी 1950 बिसिक नैरमै त्रिपुर संहति पत्रिकानि सम्पादक याखेबा कमथिंनाय अजित बंधु देबबर्मा कक सुरुंमा बाक्सा कक सुरुंमा बागनै बिजाब कांनै तिखलायका मुजुनारगदि अजित बंधु देबबर्मा कक सुरुंमा बाक्सा कक सुरुंमा बागनै ओ बिजाब कांनैनो बो तिखलायका आबनो कारि कक रबाम इंग्रेजी तै तिप्रा कक नि डिक्शनारी बो तिखलायका कक रबाम माने डिक्शनारी जनशिक्षा समिति खलायपुरु जों राजानो कक रोमानि राजनीति खलाया हनै ताबुक अरो साथाय खलायो डॉक्टर नीलमणि तै अगुर ओ जे जनशिक्षा समिति नि जत मेम्बार्स रक तामो बुबाग्रानो राजनीति खलाया हनै कक रलायजाक आ ककले जों नारखा हनै साव फियाबा जनशिक्षा समिति नो बोथारै मानलिया आ समिति नि याक रमै त्रिपुरा राज्य गणमुक्ति परिषद आसाइखा त्रिपुरा राज्य गणमुक्ति परिषद जनशिक्षा समिति नि याक रमैनो आसाइखा इ मुक्ति परिषद के राजनीति खलायनाय गणमुक्ति परिषद नि बखरक बो आ थांनाय जनशिक्षा समिति नि बखरक न सराय सराय बुजिनादि जनशिक्षा समिति हिंगा राजनीति निओया अब राजनीति बाय खब जायगा तामुखाय आ जनशिक्षा समिति नि याक रमैनो गणमुक्ति परिषद आसाइखा ओ गणमुक्ति परिषद हिंगा राजनीति खलायनाय गणमुक्ति परिषद नि बखरक बो आ थांनाय जनशिक्षा समिति नि बखरक न गुबै कखे आहाय जनशिक्षा समिति नि तै गणमुक्ति परिषद नि आसायद्रब जरावो कुनु कक बरक कक रबाय जेंयाखौ फियाबा आ समिति नि बुमानो रमैनो उलो 1954 सन बा बिसिवो कटाल कथमा कक बरक कक रबायनि कक बलाय कांसा नंखरका कटाल कथमा हंगाय कक बरक कक रबायनि लाइबुमावो पुइला कमथिंगि कारी जाकवानि कक रबाय बलाय आबो मैगजीन लिटरेरी मैगजीन पुइला कारिजाक माने आबनो कमथिंनाय सुधन वा देबबर्मा संग आबनो सराय सराय साइमान लायानो सिनि कक बरनि पुइला उपन्यास सैनाय सुधन देबबर्मा आबोनि कमथिंनाय अंखा पुइला फुरु आबो तालनैयो रगै नंखरखा कक बरक बासा उ साहित्य कुमुद कुंदु चौधरी नि बिजाब पेज नम्बर 106 अ कक साजाक दङ आबोनि उलो तालथाम तालदक उलो खाय नंखरका काहामके बुजिनादि पुइला ओखे तालनै उलोखे तालथाम आबो हाके नंखरका नंखरते बिसि कायथान उलो आबो बन्दंगै थांका हनैसो बिसि कायथाम नंखमान उलो बन्दंगै थांका ताबोरो आं सानाय मानिखाय नरेश चंद्र देबबर्मा बो कक बरक भाषा साहित्य क्रम विकास मुंगै बिनि बिजाब कांसावो बो आरो सामानि दङ कताल कथमा कक रबाय बलाय पुइला तालनैयो कांसाकै कारिजाखा आबोनि उलो तालथामो कांसाकै कालिजाखा उलो तालदगो कांसा आबो हाके कारिजाकते बिसिक थाम कारिजाक माने यागुलो मथाक जागै थांका हनैसाव अबो हायनो अरन बसं नुगै माखा कुमुद कुंदु चौधरी बाय सैजाक कक बरक भाषा साहित्य हनै कायसा दङ कक बरक भाषा उ साहित्य आ बिजाबनि 106 पेजबो अ कक साजाक दङ कताल कथमा कक रबाय बलाय पुइला तालनै रगै कारिजागो उलो तालथाम रगै कारिजागो आबो हाके तालदक नि उलो तालदक कारिजागो नंखरते बिसिक थामनि यागुलो खानो आबो तै कारिजागलिया मथाक जागै थांका
A potrikao Sudhono Debormani puila उपन्यास याखेबा कथमायुं सेथुवां bo kisa ke nongkhorkha सेथुवां कथमायुं abono puila kokborok be swijak tamkai bijapni mang khlaijak abo kwtal kothoma magazine ni bisingono kisa kai karijakha gor chukti kor tai titu ni biruddhe aro kok sajaka abono karei gor chukti kor tai titu no birud khlaiui bo o kok sajaka hinui sao a kwtal kothoma o swinai rokni mungkhai omotui kwtal kothoma kogrbai blaio swinai rok sabo hinui phai mano aboni bagui chwng muituma khlainai Dashrath Debborma Sudhono Debborma Ogur Ramcharan Brajakumar Jutilal Ratan Manik Rabi Rung Pullin Nabalakshmi Rabindra Rati Ranjan Jagat Debborma Monmohan Nagendra Rasmoni Nakul Purnachandra Jugendra Ramkumar Debborma song teutong orok khurjak borok hingga asuk Mohendra Debborma kwtal kothoma o rwchabung swi rwchabo aro Janashika Samiti ni kok rok kisa nukjago Mohendra Debborma rwchabna kwrwng tai bini swijak koklok rok bo kwbang mano tongo Mohendra Debborma kwtal kothoma o rwchabui bo swima tongo aro Janashika Samiti ni kok rok bini rwchabungo sajorok tongo ni sao bo hai hingke oro line bwtang tangbri tisajaka chwng naio I hano swnamnani chwng naio I hano chaloknani wanjui thuruksa joto bigra bai thansa wngui tongnani wanjui thuruksa joto bigra bai chwng thansa wngui tongnani Janashika Samiti ni kok orok kwrui phiaba saimobad ni kok oro sokphaikya o kok ni bisingtwi kebo kusuk hase kwrui gwnang bigra kwrui joto chwng thansaka tonglainani a kok oro sokphaikya Janashika Samiti no romuino Tripura hao saimobadi andolon sokphaio I jorao kokborok tai kok wanjui bai kisa koktun kokblai karijakha karinai rok wngkha Ajoy Debborma tai Surya Riyang bai tiklaijak koktun mujonardi Ajoy Debborma tai Surya Riyang bai tiklaijak koktun no tiklainai rok sabo hingkai Ajoy Debborma tai Surya Riyang Renu Mrinal tai Naresh Debborma Renu Mrinal tai Naresh bai tiklaijak sini kok no karinai hingkai khoroktham Renu Mrinal tai Naresh Debborma Upojati Chhatra Federation eba kai TSF Tripura Student Federation Upojati Chhatra Federation mo Upojati Chhatra Federation bai tiklaijak Saslang Bijay Rangkhol bai tiklaijak Tripura Star tai Karam Bijay Rangkhol bai tiklaijak hingga Tripura Star tai Karam Mailen mata abo haike karijak Debabrata Koloi bai tebo tongphiro tongradi Debabrata Koloi tiklaikya Hojlai Semlal Debborma bai tiklaijak Aitorma Brojo Bihari bai tiklaijak Hani kok abo haike kwbangma koktun blai kogrbai blai rok a jorao karijakha mo bebak no Janashika Samiti ni bwthai hinui mano amrokni ulo lama sampadok Dashrath Debborma Tripura koktun sampadok Semlal Debborma yapri sampadok Mohendra Debborma kokblai tiklaikya chwng nugui mangkha lama mungui nini koktun blai lama kogrbai blai abono Dashrath Debborma komthingka Tripura koktun hinui mangkha amokhe Semlal Debborma komthingka yapri hinui bo mangkha abono kai Mohendra Debborma komthingka morok bebak no kokblai I kokblai rogo kokborok tai kok wanjui kwnui kok baino swijagui mano a kokblai lama Tripura koktun yakheba yapri aro rogo kokborok tai kok wanjui bebak baino dalogui swijagui tongmani rok nukjagui mankha omoni ulokhai kokborok unnayan porishod achaikha tiklainai rok wngkha Birchandra Debborma Ogur Debborma Mohan Chaudhary Tripur Sen tai Rajkumari Kamal Prabha Devi song kokborok unnayan porishod no songsanai rok naikolnai rok ba naini rok wngkai sabo Birchandra Debborma Ogur Debborma Mohan Chaudhary Tripur Sen tai Rajkumari Kamal Prabha Devi o khorokbani bung chwng muituma khlainai khorokbani bisingtwi kokborok unnayan porishod achaio
borokno Kolkata Biswabidyaloni Comparative Studies of Language ni Professor Comparative Studies of Language ni Professor Dr. Suhas Chatterjee no Tripura o nungui tubuo borok Suhas Chatterjee mungui koroksa abo Kolkata Biswabidyaloi ni Professor bono ringui tubuo Tripura o bini satro khorok nui Sri Kumud Kundu Chaudhary tai Shyam Sundar Bhattacharya bini satro Suhas Chatterjee ni satro khorok nui tongo Kolkata ni no Kumud Kundu Chaudhary tai Shyam Sundar Bhattacharya ni Subhaso Nawi no boi kaisa seikya aboni mung wngkha Tripurar Kokborok Basar Likhito Rupe Uttoron Tripurar Kokborok Basar Likhito Rupe Uttoron abo 1972 bisio nongkhoro ahaikeno Janashika Samiti ni jorao chengjakmani kokborok kogrbai ulo teibo torsawi loksawi tabungni i jorao sokpaikya जों abono srai srai ke bujirani nangano saimana nangano abo haike kok bukhalo srai srai ke seijak tamke san naimani Janashika Samiti no tui Dr. Nilmoni bo kaini sikya kaisa ke Janashika Samiti tai kokborok kogrubai abono karibo bini tongphiro Janashika Samiti ni andolon tamke sini o foundation MIL ni subject ni o je seijakma hangkai bini Janashika Samiti tai kokborok kogrubai abono nasi syllabus tongmaba abono songsimi nayana tamke Janashika Samiti no tui kwbangma kok bukhal no kogrubai ni besebo seijak tongo Janashika Samiti ni bwthai wngwi sini muitu narakjaknai rokni bising kaisa kaini wngkha abo 1948 bisio Sudhino Deborma egiye cholo mungwi thungnuk kaisa srimani tongo abo bo kaisa nini Janashika Samiti sobani amo kaisa bwthai hini mano tamni bagwi hingkai Janashika Samiti ni naimungse borok bo songrokno rwngmari pohorbai kusugo tisa nani abon bagwi no aborok bo sini karjak thai kwrwi tai bini yagulo 1954 je katal kothoma kogrbai blai kokborok kogrbai ni laibuma wo Sudhino Deborma ni komthing bai karijakmani kogrbai blai karijakmani bisingtino jorani kwbangma seinya kwrwng wansukna kwrwng kok thai kholna kwrwng rok kogrbai blaio khani wansukmani rokno sanani seb rok mankha tai abo haikeno kogrbai bo berem kujugo kasaka asuk thai mankha tai abo haikeno oro जों kwbangma nukha nini Janashika Samiti ni jorao nini kwbangma samiti andolon rok khalaikya tai koktun blai rok karilaikya srung blai rok karilaikya yakeba kogrbai blai rok karilaikya abo haike o mung khurajak rok ni no जों kaisa kai muitu naraklayano amo bai bwskangni sini amjok mungo bebak no जों srai srai ke kaham kai seimanano seimaka kaisa number bo kasanani aboni bagwi omorok no kaham kai khonasomwi waire wai khonasomwi bujiwi nahardi amjok mungo thangani swkang buji nahar kangkai tei mungsa pora nangya abon bagwi no norok kaham kai poridi abo se ang norok ni thani musungmani tei kaisa hangka kai tumung norok alada nini kubun video rok nangui tongo hangka kai bo topic norok abo sadi ang jora matka kai no ang khlai rwnani bagwi norokni musungma nangui tongma rok no ang khlaina bagwi chaitoknai o jora kai aswk no hambai।